السلام عليكم، مرحبا بكم. او جاي الصيف، كاين des critères à respecter كي تخير ال costume تاع الصيف. par exemple الحاجة الاولى كاع c'est la tenue، la découpe. la découpe، شوف كيما هذا c'est un deux boutons، هنا محلول mais pas كيما ال un bouton، il est moins évasé. لهنايا le un bouton درنا كان bleu باش يبان لك هنايا il est plus évasé، تسمى il est plus aéré. وكاين le croisé، c'est carrément moins aéré، en plus de ça فيه deux pattes هكذايا وهكذا، سخون شوية على الاخرين. هذه هي ال critère الاول. deuxième critère اللي très important، c'est la couleur. حنا رانا في الجزائر سخانه، نيفيتيو le noir، نيفيتيو le bleu marine et le marron. وزيد كاين un point تاني remarquيتها، الناس يلبسوا غير السروال ويخلي الفيستا. à certain moment il y aura un décalage بين la veste et le pantalon، donc vous aurez plus droit à un costume، راح ال costume. وكاين un critère le plus important، c'est la texture. كي تشري ال costume، اول حاجة ما تشوفش le tissu extérieur، شوف l'intérieur. بدا حاجة الاولى c'est la doublure. شوف la doublure، si elle est hermétique ويابسه وما تجوزش الضو، ça veut dire ما تجوزش الهواء، ça veut dire هذاك ما يصلحش. وكاين des costumes اللي كيما نقولوا حنا le fil à fil، le lin défaut تاعو يتكمش mais يصلح. و le gaufré، le gaufré par exemple كيما هذا كي ترفدو هكذا خشين، mais l'avantage اللي فيه c'est فيه des vagues، كي تلبسو يخلي الهواء يجوز بين la peau تاعك و la texture. وكاين هكذايا des trucs، c'est هادي semi doublure لداخل، وكاين carrément بلا la doublure هكذايا، هدايا ما فيهش كاع la doublure. هادو هما اللي يصلحوا بزاف في كيما نقولوا حنا في الصيف. وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.